tere , oleme taga suve videoga , täna me mängime Skyverse episood 3 koos Ice Warrioriga . ja täna ta saab mängida , sest täna on nagu näha reede . ja kõige ilusam päev nädalas , minu meelest . ah , pai , 51 Minecraft , 51 legit , 51 and 51 top . I feel so legit . ma sain sa ütlesid 50 mis? Sain endale uue kella. Jaa. Minus 3. Sa mind ei kutsut. Oleks ka tahtnud. Ise sa ei tunnud. Miks sa minu mulle jah? Me ei ela ju seal. 1000 kilogrammi kokku. Ah? Jah. Mis see? Kõrdi. 1000 kilogrammi. Tõssin kokku, ma saan näkku, räigelt näkku. Kurku, aa ma saan ka näkku, silja tagant näkku, lihtsalt sain kurku. Magus. Nii pauk. Kokkuastu nägu ja kurk on valus. Uga puga. Rah. Sa tead seda ei broke the physics, siis on mingi rakitsum rah. Muska, miska, mege, mäus. Sa ei tea neid videos või? Ma ei tea. Mänsi vaata YouTube, tähendab... Cheese of truth! The cheese of truth! Oh, you cape! Ma nii palju inimesi. Pardon. Näevad nii kurjad välja. Mehed arvavad, et saavad selle testi, aga sa juba rotisid ära selle. Ma räägi nii saad kõtta. Anna ma eli ise. Sa tuled meli ise praegu või? Yes. Sõima. Kas ma pigem võtaksin Diamond Swordi Sharpness 1 või Diamond Swordi Fire Aspect 1? Sharpness 1. Nii raske valik oli. Väga liht. Kõik on. Oo, siin on nii palju inimesi. Apke, kus sa oled? Kõik on, jah. Mina ei tea. Sina oled. Päris augus. Oo, tule aita mind, mis tapetakse mõnusat kurku. Passid. Ma ei... See on ihe suht laule. Hakkame laivima mõnuselt. The fuck? Aga mis sul viga on? On lihtsalt spreeb. Ma kõrdi seda see pool. 1-0. Sina tuled ka või? Hüppad mulle siia. Jaa, hea meelega. Nice. Pinki tünki. Upsu. Upsu. Auk. No mis sul viga on? Sul on mingi tõsised ajuprobleemid. Üks inime veel. Juba. Reaalsed ajuprobleemid. Mis sul viga on? Kus on Mäns? Mäns on kadunud. Koha vaatma, sa mõned siis on, ma olen äppin on jah. Ma panin ära sa. Nice. Kakane mõit, ma panen ka käppe. Ma ei saanud kõik armalt. Oi, ma tahtsin kirjutada nutt ja ma panin pot kogemalt. Ma kurad, ma unustasin ära juba. Ma sõnud sõrab automaatselt. Oh, Kiina läpp. Kingangong. Miomi. Ja mina olen selles. Visi. Nupsu. Kupsu. Üritame teha palju minna see. Jah, sest jah, miks mitte. Lihtsalt.
Lihtsalt mitte. Mees kukub alla, siis ta kukub alla. Ära mölis. Mees kukub alla, siis ta kukub alla. Pene ära. Mölis seda ei tohi, see on, ei ole ilus. Ei karda. Ma ka sind ei karda. Oh, oh, selle taga, selle taga. Oh, mingi mäns lihtsalt. All. Oh, oh, mingi häkker, ta on häkker. Mees lööb mu niimoodi kaugele. Mingi teine mäns tuleb aga peale ja. Aa, siin ka nüüd ju. Igal pool on üks vana. Mida teha, kui igal pool on vana? Sõra ära. Mis siin toimub? See on tuumasõda kolm. Tuumasõda lihtsalt puuti panna tuumapommilist näkku sulle. Mõnus neli killi. Miks siin kõr rõve see on? Te sa lihtsalt oled nii õnnelik. Suve vaheaeg esimene päev. Siis, no ütleme nii, et sina oled mina enne praegu. Ja siis ma tulen sinu juurde, ja noh, sina tuled minu juurde näiteks. Ja mina elan seal, kus sina elad praegu. Siis me lihtsalt lähme põllule kõndima. Siis su see koer on ka vaata. Ja siis, sa astud pommi peale. Lihtsalt lendad. Ei meeldi sina. Sa ei ole äge enam. Sa oled nii paska ausalt. Sa ei oska mängida. No. Miks sa päris oled? Pommi peale. Mis su probleem on päriselt? Kammi peale. No pane nüüd pleie kõnd kause passi. Ma panin nüüd asju kirne. Kohe kui ma ära sure. Ma käed sujaks. Ja sivu on ju koht, lähen medivaren. No, mõtlen selle. Ok. Ma ei oska lugeda vist. Yes! The fuck? Rumble mode, ma valisin ka rumble mode. Sorry. Ilus maandamine ka kauku. Ilus rumble mode. Kõige ilus on mode. Rumble mode isiklikult. Kul kollane. Tule aita, käpe ennem kui ma ära saan. Aas. Aut! Mees klatsis ära. Tee vana peal. Kõrge lüpata mõnuselt. Hakkame laivima. Mõnuselt. Hakkame laivima. Need vanad lihtsalt passivad, ahtivad. Oi, pekke. Enam ei passi. Lähme hüppame. Ma lähen mõnuselt laivima. Hakkame laivima. Ootka mind ka, ma tahan ka laivida. Mõnuselt. Üks on all. Ja teine paukutab üksteis on emal. On blokka vaja. Su viga, sur ära, L. On blokke vaja, ma olen siin lõksus ja siin muru tornis, ma olen mingi rakku mõtsed. Ma ühe lapsu ülesust. Oba! Kas siin testis on juba äkki blokke? Mul on blokke vaja! Näe lihtsalt tule! Näe lihtsalt tee nii! On ära selle! Ei oi kui korv! On ära! Maas üks vana! Ah, mingi vana tapab mind, mingi vana tapab mind, mingi ongega lihtsalt tõmbab. Ma tulen. Ta on mingi häkker, ta on häkker, ta on häkker. Ma ei saa, ta on häkker, ma ei viitsi. Ongi. Ta on häkker. Jah, ta häkib, ta on anti knockback. Täiesti vekkis. Mida teha või kannata? Mida teha, kui on häkker? Kaka üks. Autan seda siin. See kuidagi näeb mahlane välja. Juustune või leib. Te tahtsite, et me mängisime. Ma ei tea mida. Kommenteerige video alla. Seda mängiksime järgmiseks.
võib-olla teeme mingid uusi moodi videosi. Tain seal tekki. Või te, ja lihtsalt kommentige, kui te, te vaatate ja, videot, palun. Lihtsalt kommentige. Mingi üks täht vähemalt. Et me saaksime palun. Sõbraks. Oleme sõbrad. Pead jätavad, või tähendab ei jäta maani. Sitt mäng, hüppalle. Mokk. Knockout, ma lihtsalt panen endal mingi chante peale. Uga buga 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 buga. Sa oled seal juba või? Ja ma olen surnud mütsin. Ma kogusin ka väiksest teie, august. Teie, ken, teie. Juba algab, ma täisin nina nuuselt. Hakkab kuri tatt ilgub keset mängu lihtsalt, kuri arvuti peale. Oluliselt. Ma jälle kukkesin alla, noh. Mis siin on siis kõik ilusat kraamikest? Minule. Glitches. Nägid seda vä? Jaa. Ladies and gentlemen. Glitch ei kannata. Juba vä? On siis isegi tukki süüa. Ma ei tea, tukki küpsis siis kommentaarides juba teha. Alla, mis mängu te mängite, mängiksime. Aga kui meeldi, siis ikka kommenteerge. Miks mitte? See ei tee halba. Ainult head sõbrad. Vau, ma olen kiire. See on täiesti tasuta. Tasuta kiire. Kiire. Lõin kurku ühele ja siis ta oli mul puust ja ma ei tea, kus ma olen. Ja sina sinna, tšau. Ta on jälle mingi häkker jah. Ta on häkker jälle. See roheline kõnt on häkker, see on mingi ninja kirkkorn, ma ei tea mis asja. Nice. Kilkonnas see tuleb, mis on viga. Ma tahaks, et mängiks 5M-i. Kiida siis lükake like ja subscribe. Ja kommenteerige. Mõnusesti lööme kõredi haigle. Mõnegi järgmine. Paremegi järgmise mängu või tähendab video 5M-ist. Sest ma meeldivad isto videot. Et ta aitab. Kui te tahate olla edit ja meie videotel, siis saate iga aasta 10 senti. O, mida sa saad plüksid? Iga kuu 30 eurot. Iga kuu 30 eurot. Kõigi mõlemad taskuraad on kokku lihtsalt. Ja mingi kuredi kuu palga lihtsalt paneme kokku. Ja ma lihtsalt ei juppa välja. Ma lihtsalt ei juppa välja. Mingi muna. Summa mulle. Miks sa naerad? Jälle. Ma olin kogemata meie käin, kui sul väik käis. Mida mingi. Lihtsalt sulle lõle kohe parem meie käin. Nii, nüüd oli... Come on, rambled mode ei oska panna või? On nii raske. Häkker, häkker, häkker. Häkker, häkker, häkker. Selline kitt on, häkker. Sa tead, mis asi see on. Nagu mingi serveris oli vaata, et kohe seda asjad kätte. Siis ta on mingi kohe mingi enderpörl. Mingi mõnuselt. Hakkame laivima. Ma olen pöörja kõnguga vaka. Kõnguga välja. Sure ära! Mis sul viga? Tule siia! Sul on üks elu, tule siia kohe. Ma panen sulle paugu ära. Lihtsalt jookseb kõrdi tuuma sõja juurde ju. Nelja eluga mees jookseb. Nägin vist adminit või midagi. Kuidas? Nägi hõllu mano ühe eluga lihtsalt. Nägin ka teda. Ma ei tea, ta oli kelga käes. Ma nägin teda nagu ülikonnast lontrus. Vait. Vast kinni. Täna ei ole auku.
paneme kurku koos. Väga koos. Pauk on väga mõnus, kui see on koos. Kuku alla, mis sul viga? See koos on alati parem. See video tuleb natuke lõhki. Kuidas saada niimoodi, et ma ei sure ära? Ma lihtsalt suren ikka, kui on mingi 5 sekundit ära. Mida ma teen? Ah, on tipse. Aitäh. Aitab mind väga. Käed soojaks. Mul on 100 ms. Ma ei viitsi, vip on nii taun, kui taun saab olla. Hakkab me laivima, pange nüüd rambel on ja. Kuidas ma saan oma ranki upgradeida? Kuidas ma saan? Millest? Kas mingi pika, mingi networki raha eest või päris raha eest? Ma ütlen, sa oled mingi 10 coiniga, lihtsalt mingi titaania, mingi eliiti ja mingi MVP, mingi plus-plus, vaata. Mega vip, mingi ilus. Kurku. Magedalt kurku. Kurku kui kurku. Aga häkki, brõõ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 õ
Kui teile see video meeldis, lugeke like, subscribe ja kommenti kindlasti. Ja kohetame siis 5M video ära. Ja ei peaks ootma. Aga Tšauka pljauka. Ja peace!